তিনি 5 তারিখ 2 মাস 2026 खालमारि नाहाय लोगो आमचाइनो हाथाय दावफाना हामजाकनाय Tipra Mothani bukhatui sini kwbangma thairogo kwrwng thairogo tini hai salo Tipra Motha asaimani salno dofani mari dofani paithakni soba eba dofani Palai mari hnai bobagrani tini hatai dofani sinimo narge bobagrani hamjakmungbai bobagrani yapri yakbai tuidul jagai je Motha songjajakmani Tiprasa hamnani bagai Tiprasa hamkraini bagai Tipra henai bomongriwoi Tipra ni kaisa Motha luku adam eba hukumu bai rüksajak bebak dofani hamkraino soba khlainani tuiye o dofani hamkraino rügui bobagrani tuidul mungbai je Motha sanamjaka o Mothani puilani simi kini bisi kaiba tai kisa jorani bisingono bisi kaiba kuplung ongjakno hinui manka aboni bisingono kwbangma thai rogo tinini salo palaijak tongma haikaino chini 11Maharanipur bai khobjak Amchaio kaisa thaio lukurok bai jotono pal khe Tipra Mothani je luku adam rok bai bobagrani warriors rok bai pal khlaiye khabaksa khathansa Tipra Mothani yapri baksa dofano buskango sobani Palai ni mari tubnai Tipra Mothani asaima sal henai palaijakha nainaji siniman klibo JRNews and Entertainment Channel Edition. Slogan.